Хоро нэһилиэгин олохтооҕо Мария Сафронова тус наадатыгар улуус киинигэр киирэн иһэр. Биэрэккэ диэри таксинан кэлэн баран, суолун аны сатыы салгыыр. Бу уһуолбутун түргэн оҕустук маны арыйа түһэллэрэ буоллар киһи ырыыта иҥин дааны бириэмэтэ хайыы этэ хатыыга сылдьарга туоҕа. Онтон Михаил Евдокимов Оҥхой нэһилиэгиттэн улуус киинигэр дьонун аҕалбыт. Айана ыраах буолан барбыт дьоно аны киэһэ төннүөхтэригэр диэри кэтэһэригэр тиийэр. Аны бу баарын да аҕыска кэлбитим. Кэлэн бараммын буоларым. Дьон хатыы таккыахтаахтар дьон. Өссө биир атаҕа атаҕа тостубут оҕо барбыта ол оҕо кэлиэхтээх. Тустаах үлэһиттэртэн улуус административнай хамыыһыйата түмүллэн күннэтэ рейдэлииллэр. Дьон-сэргэ сэрэхтээх суолу өйдөөн, быйыл биир да уора-көстө туорааһын бэлиэтэммэтэх. Сөптөөх туорааһын баар буолуохтаах диэн муниципальнай тэриллиини кытта сөбүлэһэн бөһүөлэк салалтата кэлэн манна сэрэхтээх буоларга диэн бэлиэ анньаннар манан көннөрү сатыы дьон сылдьарыгар уже көҥүл уже бэрилиннэ. Онтон бэйэ унатын дьоллоҕор кутталы үөскэтээччилэргэ сокуон сутуруга кытаанах, ыстараап суумата үрдүк. Чааһынай дьоннор массыынанан туоруур күннээх буоллахтарына ыстарааба үс тыһыынчаттан хаҕалаан биэс тыһыынчаалы, должностной ырайдарга сүүрбэ тыһыынчаттан бион тыһыынчаалы, юридическай лицоҕа ол аата тэрилтэлэр массыыналара туоруур күннээх буоллаҕына 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ ылы. Урукку сылларга өрүс суола ыраах Күрдьэҕэлээх учаастагынан ааһара. Онтон быйыл Риг Автодор тэрилтэ Ленин аатынан уулусса кынатынан ааһар федеральнай суолталаах суолунан саҥа өрүс суолун оҥорор. Ирдэбил быһыытынан муус тоҥмутугар дьоҥҥо сэрэхтээх буолуу диэн ити туорааһыны тэрийбит сирдэринэн билигин муус халыҥа улаатта, 24 сантиметрга тиийдэ. Аамай чараас сирэ. Онон обу манна эмиэ 19 сиҥин сүүрбэччэ сантиметр көрдөрбүтэ. Хаары күрдьэн мууһу халыҥатан анал бэлиэлэри туруоран, муус сөптөөх халыҥныллаҕына, кыра уйуктаах массыыналарга федеральнай суолталаах өрүс суола быһа барыллаан ахсынньы ый бастакы күнүттэн көҥүллэниэҕэ. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.